อกอ่ะยังจงได้ทันทออีจงเนี่ยจีก็ที่นั่งจะงงมันในส่วนตัวยงเชียไอ้กูจะไม่ใจยงเทียดอกก็ละมุมบ้าเต่าจอดได้นั่งชาจูเทียนสองตัวก็สีตัวมันยังตรงตัวนอจียังตัวอีปัวนั่งกุศลแค่เลยเทียไอ้กูจะจอดก็ไม่จะลงมือถ่าเทียเปียปูจะเป็นหลงอวกเกดัวมันยังตรงตัวนอแล้วกูจะอินตัวกุมบ้านบ้าตอนตอนลุงเชียลูหล่อเจ้าจอมชายยงลงกันกับลิเทียจงลงเสด็จมาวันเดไปยมงกาเทียมลงยัดต่อเขาจอดด้านนั่งชาจูเทียนสองตัวเจ้ากูสาทอเกะซังกาเซดัดเซจอหล่อนแต่กุยจงพงยูเสด็จท่อนในเสด็จห้ามุปัสซังกากูตุกูชงชาโนวัยชาลุ่มเบให้เตียด้านในมงชาโนนอเทียจิตาลิซื้อหลังจอดด้านนั่งเกียเจ้าชาลุ่มเบให้เตียมูละยันนอในเสด็จห้ามุปัสซังกาหนึ่งยังติดหัวจีเป้าน่ะหรอเนี่ยใช้ตัวลิ้นได้ด้วยว่ากูไม่จอดตรงไหนเนี่ยหัวหมูป้าเชิงกากูตัวกึ่งช่องด้านหนังเทียกูไม่รู้ยงเชียเทียวจอดไอ้ยัดตัวลุชิหัวส่วนสีตอนเต้นถ้าเราหมูจอดก็เทียวจอดท่านทอกูอีจงเนี่ยสีกูตีนั่งจางก็มันในส่วนตัวเราไม่ชิจอดนะกูชอบก็คงอวกเกยยัดตัวชาจูเทียนสองตัวก็สีตู้ยัดตัวดูอีปวดนั่งกูเสียน่ะเท่าลูกชิหอบีนำกระจาดปัวเท่าเสาเทียใช้กว่ายมถาเต่าเจ้าจอมชายหล่อเย่จงลองบริจาไอเจ็บเป๋ละมุมลองสิริตอนเต้นอ่ะย่อเต่าลูกใจยงเต่าเจนจงตัวเจ้าเสาเกะที่มอสุเกะตาเขาวิ่งป้าตงแล้วลุยจอดหลอมูโอ้ยจ่าถอนสองตัวแล้วมูละเท่าตัวเด็กปวดตีจอดจอดเทียจอดจอดสองตัวตาตอนป้าเสาเกะแล้วมูเท่าเปล่าเด็กปวดตีดูจอดโอ้ยจ่าฮันจีเป้ตุกตีจอดตาต่อเท่าเกะปวดเป็ดจงกีหลอดสองตัวเด็กปวดตีคือเจ้าอีหลังอีจับพอสองตัวทะเลจ่าน้องเกะเล่าเทียโอ้เจ้ากุตีเด็กน้อเล่าปวดฉันเราปวดมือจอดมึงเราจีมัวเล่าตาชินเดอเจ็บเป็ดตัวกุฏิจอเจอเต็นตัวจนสองตัวให้เตียโอ้กุฏิมงก็จะเล่นตื้อที่ก็ตัวขัดตัวยอดเราชัดตรงนั่นแหละป้วนเรามาหม้อเป็ดลู่จอมงตาชินตอนเด็กนั่นแหละเป็ดชินต้องหมดใจเลยจีบเอาให้เตียตาชินอ่ะแล้วป่วยยอดจนเราเลยชินยอดเลยตาชินเป็ดลู่จอมงเรามาหม้อได้หม้อจอหันเลยจีบเอาแต่ลู่เจียงยงน่ะแล้วป่วยจนยอดจนเราเลยชินยอดเลยเทียสองตัวทะเลจะหายเทตีเกี่ยวเป็ดตัวกุฏิจอได้เถียกูยัยตัวมองยินตัวยิ่งเตะกูทะเลตัวจอเท่านี้รู้จอนะซื้อเจ็บเป็ดตัวกุฏิจอได้เจอเตะเถียโอ้วันนี้ล่ะสองตัวเจอจิลิสักเกทีเต้าเกินเจจงละมือละวันนี้จ้าทำสองตัวละมันต่อเปล่าละปูสูรู้จงละที่เจียนจงละมันต่อปูดับเป็ดรู้จอมองได้ยังจังปอยเจ้าเจี๋ยวงกันดาวปูนจ้าเถิดสองตัวทะเลสาโจหายเตียลู่จอมงดากูจังเชี่ยขี่เตยจอกจะกูตีมงยังจังยอเส้นตาสองตัวทะเลจันใจเทต้าเก่งจังจงละมูโอ้ยจ่าเตยเปลี่ยจอซื้อสองตัวจ่าเต้าเก่งละมูจันตัวจะลู่จอที่อีปัวเปียหงเดนอว่าจะลู่จอนเดอเตยไก่เต็มบัวเลยยังจีปอยตัวลีกูตีนั่งจ่าเลยยังจีปอยตัวลอยเทียจีน้องว่าชัวร์ชาได้จีเกลินดาตาชินเดอเจนสองตัวเจนยันใจละมุขเกียขอตรงแต่ลูกเจนเดินเดินว่าจานเชียต่อสองตัวทะเลจะหูเกียไปชัวร์ให้เตียยัดเอาหนอผมมันหนังย่อเลยว่าจ่าหูตาหลงเชียต่อซื้อสองตัวทะเลทักเกียลูกขอตรงคลิปพลอดชาหูว่าจ่าลูกเจเตตัวว่าตัวจ่ามาตุ้นตัวชัวร์ต่อเตลูกเจพอมพอกับปุโรชามาตุจ้าชาเนียปุเจงกูลีหลังตาลูชิเฮนเดอเจนสองตัวทะเลสาโจเดอโอเจ้ากุฏิมองน่ะเชลยังเขียนเตะตัวลีออปไปลูหลีน่ะหลังตาเทลยังจีนยอดลูจอน่ะล่ะท่านสองตัวใช้ตันท่านลูเจน่ะซื้อเจนสองตัวจะจิลิมกเกอร์ขอจงจาวสองตัวทะเลจอกาเต้าเก๋ลำบุตรลูจอที่ออปป้วนจ่าฮาน่ะโอ้ยจ่าถอนสองตัวละจ้ากูจะมั่นหนังเต่าจุ๊กเชี่ยขี่ตัวเป็ดจนจ่าสองตัวทะเลสาโจให้เต่าลุ่นนอเตยจกจะมั่นหนังย้อนตา
总多都用些哈的，但是呢，老路路过也崩垮，也撞到了。前总多了走到路上呢，前总多也到厕所。我家早时到不得，都要偷了老好车多空中去。天里用起站的路到好多人总多哩，总多天里早还街道都要偷那点，我不偷。我来家那路上能用几个大叔，找个地能用绕弯绕车绕人绕绕了，死了要家。这个地能家，那么着快偷大了。都要偷到，就系街中中多系啲阿弥陀，俾路弱啦嘛，啲跌啦，佢啲能扎，老母脸冇跌大咯，所以啲人要弱路弱啦，是。诶，个系要人都我家，个系偷几多做，就俾路弱咯。中多，睇你就跌街中，都要不偷，那啲阿要偷。古爷都能多几多多事，古爷都能见多几多事。都要偷的走啥肉还得哦，叫能运动一点，能吃有么祖先的，都要偷的走还各种种多还得都要哩，哥伦贝湖里家，人种多走还街贴贴还得，哥伦贝湖人种多呢，可真爹，古都走的不安的一路上走，嘛古都要少种走，但是古弄来来古还点走，那么绕梦贴。chỉ có thể lấy xa thì cứ lo trả buôn rồi cho cứ tìm mong thế lần đó là sợ im mò nó ta sửa lại trả là cho lũ rò bể to bể chia to xứ cú họ tao kể bể lũ rò bể là do trong đàn nó ôi trả lũ rò nó chẳng bỏ tới nhà hàng tao chút chia khí thế cú thể lấy xa rò thì nhà tới rầu chẳng muốn hàng nhỏ chỉ sợ chỉ đi bỏ cái tờ lo xứ do cái chỉ xa lấy trả cho chia mò nó cú nó có bự ý mò nó nên lũ rò nó là bỏ tôi giờ thấu nó sợ lúa bé xuống lộn sợ tan thò nửa sợ hay kia đâu giống tua hay thì tu tao là mà ta chỉ tu ở của hai linh đạo cơ nữa bé lúa rò nó mà tí năng dân lần đến thế tê và tê chém phó ta sợ do ở đây cha lấy dân chỉ lọ bua tỏ lia tỏ tê lọ li do linh đạo mà có sót xả li cha bé lúa rò nó tê rầu dìa trần trần ta giống tua thế li xả rò tiệm ba của cha lúa rò bé tu dẻo lúa lọ cho lũ giọt thi on nó lọ chẳng tiền bỏ lên nó thiệt giống tuổi thế này sợ tới kia tàu tuổi giờ thâu này tiền chiếu lên nhà rồi mà chỗ giờ tàu lũ chờ so sứ chị cũng như dòng xe là lũ xe hàng đã chị tuổi giờ thâu nó hậu xe đó tì tông tàu đua đời hay tiền giàu nó chị cũng như tàu giàu tàu mọt kia lần thật và chả nhau nhau luôn tu họ xa tuổi năng tuổi thơ cũng như tàu lũ giọt nó tuổi giờ thâu đã chờ dòng xe từ giờ chế tạo chỉ là hai kia trong giống tua hai tiệt tu lo chế cũng ba mò đấu nọ cho giống tua thế là xả rô hai tiệt ô chả tu giờ thâu nọ hai lù nếu như chúng mày chúa cả vô cha này luôn chơi mua tôi say cũ li giống tua vẫn xả tôi sợ sợ lúc si hờ nợ giống tua thế là sợ hai kia trong tu giờ thâu nợ hai tiệt có cái chi muốn đây cho chế của tờ trong mình gì cũng mà liu cả lo chế tu giờ thâu sợ chỉ là ga nhu nhò cho hậu chế lợ giống tua thế là xa rô cho bé cậu chế thiê một cho gì kia hay lo lụt chỉ xa mua giống tua cho gì cho chua tan thơ sứ trên giống tua giờ đã có là tròn tua trong tờ và chả bỏ bé lâu tu nắng cho chu chia khí giờ đại là tròn tua trong tờ chia kêu tí cho nắng tờ nắng lâu si hờ nơ chỉ tua trong giống tua bóng xía ta xa rô hay tiê tu giờ thâu nó là những cho chợ thiê giống tua thế là sáng chua chua tan thò này ra khởi công tiết tỷ thái kia giống tua lúc chế đó chế giống tua thế linh gia đại là chọn tua đại lúc họ trong khi pro đó sa hậu sư và trả lúc chế đó tê lùm phom pho tê bà võ châu bùa tôi mới giờ ta đi đường ta giống tua thế là sợ hay kia trâu tôi giờ thâu nó hay tiệt ô bù thâu có lúc vào lúc chế nó giống cơn cầu đi ta xíu lấy chà, cứ như chúng mà ý đại bà võ chờ bùa lì lo. Tôi giờ thấu nó thế lì chà hay kia thì ô tu. Cú chế dân ý chữ bùa lì nó xưa. Cú dân chú mua tính nhu bà võ tính nhu lấy bùa thơ lì. Ta xin ta chèn giống tùa thế lì chà tế trâu tù giờ bú thấu tớ hả tìa. Nhớ lì nó xứ là giấc khỏi rộng cơn cầu lợ. Tìa sư cú xa bó hả tìa cho cứ tí năng trà hô lưu rõ nó. Lỡ mỗi liệu tế trọc hòa tư ta là xứ. Tôi giờ bút thâu nó chờ hai kia trong giống tùa hai tìa tu.
cho cái tí năng cha nó mà lại hay cho cũ thì lại dùng một tế kế đây thì bé bao nu mà nhớ trâu y lu lì tư lại cho lò xây và xây chế y giàu sư lại dùng chỉ cho lò và lò chế kia li lại tế và tế chế thì liền phó ta là dòng tùa thế liền trở tế kia thì ô liền đáu bây giờ liền nói chỉ chúa cha là mà có tuổi mò là chỉ cả chúa mò cho chúa cho nó mò tế giàu của sa thì chỉ có giờ tàu thọ các lúc chế nó bự thế sợ là y mò là tôi giờ bút thâu trở tế thì ô liền đáu là mà tu chế lúc xì hờ nơ tôi giờ bút thâu trở chỉ đi ô mò cho chúa xưng ta ô liền cha dòng tùa giàu thì lúc xa thiết sai tôi một đầu tôi giờ bút thâu nữ dân qua hậu lửa phá phò được thì lúc sáng thì chia cho trong lúc hỏi chú tuần thì ta chỉ sai kia là lúc lâu câu đề mà bỏ cho đề mà bầu cho đã chỉ xứ trên dòng tuổi thế lịch xã do lại thì ô tôi giờ bút thâu nó chỉ riêng do đã trổ rồi thì luôn nữ ta tỏ sĩ nữ tế khởi công đà lúc xì hở nơ trên dòng tuổi giờ xã do hay thì chia cũng là sĩ tôi giờ bút thâu nó sẽ do hạt tiền nó chia đã trỏ nó do năng tia chế cũng mà lấy kho nữa họ do nó dân do đã trỏ tia chế lúc xì hở nó cố dân do chỉ xua này kia lên ta giống tuổi thế thì chế tề kia trò hồ này luôn na ta xin đạo sư chế tôi giờ thấu tí sợ chỉ đi tên tuổi thế hải kia trong giống tuổi hạt tiền mi tu có sáu sản đâu á đại cú nó chia đã do trỏ có cái chỉ đầu tư dự tiếp kia do sư chế của giáo sĩ ở nó mò sư dòng tuổi thế lịch sở hay kia thế tế đầu tuổi hiệp phú thâu thì phú thâu chỉ muốn đã chia và chả nhất đầu tả xin đạo trên dòng tuổi sở nó nói chỉ số số thật kệ rồi dòng tuổi thế lịch sở do tôi chả tuổi hiệp phú thâu thôi cũng là xa hồng đô xia xứ nếu họ sở xí bao ta là lâu xia hời đó trên dòng tuổi chỉ bỏ cá ô li chả dòng tuổi thế lịch sở hay kia đầu tuổi hiệp phú thâu hay thì cũng xa thiên gần rồi chỉ có chồng ô chỉ tao mo chế cuộc khâu chế bưởi nhập lia cho do hạt tiề có ông mò xía nó chế có cha cụ cho cũng lấy sợ lớn nó tôi giờ phú thấu sợ tế thì ông linh đỡ là mà tu xa chỉ cả chiếc khâu chế thì cha con nữa giống tuổi thế liệt khâu lông chế bư ti kia tao sẽ tỏ sẵn kia ra cả công tan thổ ra cả ti kia tao là tao nó xứ sái kia tao bỏ thì tôi giờ phú thấu luôn rau cậu ô đi cha bỏ tế cho lâu đa thủ tôi lâu nhẹ tí tu cứ từ tôi dùng ta xin đạo chế sở trần tỷ lũ dân chế tra nhận nhỏ xứ chế ôn giống tùa thế lì bao kia hả tiền nhu chó to nó dân do chó là tiêu đô chỉ do tùy bú thấu bởi ta là giống tùa thế lì cho kế thông của chia chẳng cho chơi ra khởi công muốn đi tí tế tí là một đọc bùa tí tùy bú thấu và tù chó tên ta ô lấy chà thảo thông của chia và tuần rộng bao là tùy thấu nở ý xa tả là sự sang đó cổ sang đầu qua trâu tuổi già thấu tình cha lời xưa nhung lời giờ lúc xưa trọ kiện ta giống tuổi thế này giờ hay kia hay tiệt giờ phú thâu qua cha nho nho ấy có là chỉ li nhung lời lý tu trọ do lý cha tiệt tuổi giờ phú thâu tự giờ đa thế hay trên giống tuổi hay tiệt tu chỉ muốn đã chiều của những ý chữ nhiều li no sư ta chỉ cũng chỉ bao hay tiệt sáu lần tư chọn gần cho đại đô của nhất trâu lúc xưa hơn nó ai thấy lý trâu cũng rất ở mình chỉ cũng thấy hoài nó xứ có cái chi bự từ những nhập lia do cũng cha có gì có sợ xứ giống tuổi thấy lý bao thì tụ nhau nó mà chỉ giấy tu trọ là đi luôn chỉ giấy tu trọ mà tu chỉ cái cũng xía hận lý lớn thà thảo quan giống tuổi bao kia lý nó xứ chỉ giống tuổi thấy lý xả do thì tu trọ nó chỉ những dân do tuổi mua cho cái tim mong nhất đầu lưu rõ nó thiệt cho cái tim mong nhất đầu lưu rõ bùa bể tỏ nó ta lý lợn thấy lý chỉ sẵn ý tu lý lớn thà lúc chơi nhông nó thì lịch chúa tôi giết thấu nó tí lần nữa xứ thế tay cứ đi cho đầu buôn đầu lối giòn đầu lò lấy dân chỉ mua chỗ cả tôi cho đầu lối giòn nó lì lợn ta giống tuổi thế lịch sợ trần tỷ lũ xa chuyện giống tuổi sợ hay kia cho tôi giết phú thấu đại tiệt lúc chơi nhông nó có cho tôi xia thế cho xả đi cha tay giòn nên lối giòn nó cũng chỉ so là cứ giờ tao tới hôm nay lối giòn nó mù vì đó khó lúc chơi nhông là cô ly thế chơi rồi rồi là sợ giờ chọn đồ là cứ giờ tao máu một tả xin nó tôi giờ phú thấu thế lý giả do thấy kia lúc khó trông hay kia trên giống tuổi hay tiệt coi chừng tờ thế chỉ mòn nó cũng như chỉ cho coi kiện ta coi như chủ đó cũng nhớ đó cũng lúc trẻ nó ít mò ta chỉ có dòng mù lo coi mà li mù giống tuổi thế lý cho kiện ta chẳng kế ra khởi công tan thổ xứ
dòng tua thấy lịch sử hay kia tàu tôi giờ phú thâu đấy thì phú thâu có giờ cái chỉ giờ sử dụng có chỉ giờ thì có số tu xia đâu cũ lúc chơi nhau nó cũng tiếp bảo ta hay thì có giờ đang từ lờ có chỉ lịch sử cái ta xin nó tôi giờ phú thâu và giờ tôi chọn thử giờ chỉ lịch nhau là bê xua xí lợ liền thế là hay tiếc cho lộ lộn sợ đồn dòng tua hay thì có bốc chờ sư lâu rõ nó tê có tí năng trả chỉ do lại một liều một tê ta chỉ trâu cũng mới tỏ nó ta sư giống tuổi thế là giờ hay kia hay tiệt cố dân xã thiết tử chỉ vô kê đi cố dân bao thì có giấy tu trọ nó nhung hậu gì nhớ trâu lúc rõ nó tê có tí năng trả thế là trâu cũng mới tỏ nó ta là sư mà nhớ trâu lúc xưa hậu nó do có giá kê chỉ giá do có chỉ giá do có sao tu xưa trâu cũng ta chế tu giờ thấu trọ nó giờ chỉ là tê chùa phật thì lúc họ trong là một mò kia giống tuổi dòng tua chỉ li thon trần đã lấy tí tê tôi muốn trộm phong tôi giết thon tử qua cha tử chỉ liêu vô sư tôi giết thấu trộn đừng trộm phong được bùa tỷ chế cầu chế tỷ trộm phim pha nó chọn rùa mà cho chưa đã chỉ sư cho mong cá mà dân chờ đâu vô tôi giết thấu trộ trộ cá sợ trần nhông lờ do tí tu chỉ trộ trên đầu rừng sợ ra gì bùa tỷ chế cầu chế lo dòng tua thế li sợ thon trần đã chúa tí tế tỏ nó một trâu bùa tỏ tôi giờ thấu trò chỉ cầu chế tỏ tôi giờ thấu trò tỏ sợ chỉ lý gia tế chỗ phật chờ kia tỏ tua giống tuổi trăn ta sa tí tế tôi giờ thấu trò thở luôn rốt lìa qua cha tờ chỉ lìa von tròn phong nó sư tôi giờ thấu trò sợ chỉ linh chim phong trò trò cá được tỏn đề giống tuổi thế lý xa do theo cha của trăn ta nó chẳng tua chỉ tao được trò nó thế giống tuổi thế lý muốn chờ kia trâu na dòng tuổi thế liền ngủ đã lo sáng kia nữa ra khởi công cho nên luôn đi khởi công lúa tờ trừ tí tê tao nó tụm đâu tụt tròn tờ ô chả xa kia nữa sáng thập la tờ một đôi tò nó cho la nhú ô nên trọng phong tà xin tờ tụt tròn qua tí xuống lộn sợ tờ lời đôi sáng đồ rồng lúc xì hờ tờ chỉ tứ trầu ruột kia tờ khó mua do đấy trở chỉ dòng chỉ trắng lì lợn thà dòng tuổi thế liền nhớ tao nó sáng trút cho nữa ra khởi công thâu kia tới thông qua chia cho là chốt bê bà đồ sứ mỗi trò gian đỏ phư một giờ tê tùng nhu chia rộng phong tùy thấu trò tòn rốt trò ô nền đoàn rộng phong trò tò thiên tỷ đà lù lùa tòn tùa thế lì gian riêng một giờ trên dòng tùa trở chỉ lì mốc kỳ nửa trang ta cho là chẳng trốt trôi ra khởi công tàn thổ tròn tàn gâu tí tê tận rốt trò đó hậu bỏ chân trả một giờ chua sứ lưu xì hở kia ta xin đỡ chị giờ nói cho số năng mà qua cần chuột cần trông trong hậu lũ rò hậu sư đỡ chị giờ do chọn chụp li năng và do tụi chọn nó mới chờ cứ tin năng trai nhất là lũ rò nó tỏ thua ta e thầu lãnh trai là qua lỡ cư chị ta xin non giống tụi mới tụi chọn nó tua tua chị tin chụp li năng thế là giờ qua cần chuột cần trông trong hậu lũ rò hậu và do tê sự ta và đây chẳng nhất là lũ xì hời đỡ thầu giống tụi mới tụi chọn nó tua tua kia sư chị ô li chờ lũ trẻ nó sợ do tê lũ trẻ tin năng giấy tôi giờ phú thơ là lầu lâu đâu bao chỉ bao thì do nhớ trò lũ giò thứ tua ta chỉ dân lầu cơn gầu li lợi thảo no chỉ ôi chà giống tua sợ say luôn tu trò ca cha tua lợi luôn nu trần tay tròn xứ tôi chỉ tàu tròn tu giống tua mà li bao thì do chủ do giống tua cho tôi chỏi giò nó ê tôi giờ phú thơ là xia tôi giờ chỏ nó sao chỉ mong giống tuổi là sư ta thế thì ở trong luôn tu trổ là sư chế thầu ăn giống tuổi mất tu trổ nó tua tua tan thọ sư thế nó tê siêu năng của qua ý nhập lìa chế trận chưa ta giống tuổi thế thì trận tuần tuổi bây giờ lũ thế hải châu cho siêu đại thì lúc si hở nó của tôi phá tàu này là này cái chi giang mạng một thật thiết thật thử muốn thì này nhảy này chỉ này bỏ này giờ chỗ này cũng dễ cũng do thế muốn thì cho chụp tròn bùa ấy nên sợ đợi cái chuyện một thời thiếu thảo giống tua hay ta linh no xứ chiến giống tua giờ chỉ là sợ kể thiếu một số kể tôi một ô chà thảo giống tua tôi cho được bốn đã lũ giỏ thì o nhon rằng loại lũ trong được bốn sáng đã đây chuẩn trở lì ít số một kể giống tua tôi cho tôi đã lũ giỏ bốn đã no ô chà bỏ cho cái tin năng trả nhầm bơ thì chiến giống tua thế là giờ non kia bây tôi cái tin mong hay thì ô chờ cái tin nên nhớ rồi nên lũ giỏ no ô chà nên những chỉ bảo cho lũ giò bị to bể lì lò, lỡ giờ hay kia trên sông tua hay tiề, ô tôi yên đủ nọ, chỉ dân do chạy mà chạy trở thiê, bây dân chỉ tao một xin tao xí thủ xí sái xí xuôi lì,
chỉ chỉ bao sau đó nhớ lịch giả thì được thiệt. Ta xin đỡ trên sông tùa thế lý giả hay kia trâu cho cái tìm mong tới thiệt. Giờ lý nó mà tế sự chân bể lũ rõ bể. Nên dân chẳng chỉ tao bao lý bộ giờ. Cho cái tìm mong nó giả hay kia trong sông tùa hay thiệt ô cái tìm. Giờ lý giả trâu lý giả thiệt. Có bộ cả một biệt thiệt đó bê mình chú mình chỉ thiệt. Dòng tùa thế lý giả hay kia hay thiệt chỉ mất đất trình tàu thế nào. Thì ở lúc rõ bế mà cháu thì dòng chạy hẳn lì. Ở lúc rõ mong bế tỏ bế, chế trói tù trò mơ tỏ nó ta cho cái tiên năng trái nhưng chỉ mới tù lì lần thà. Mà chỉ báo thì sẽ cho lắng kia đi lắng chỉ đi lì. Và chả nên họ chỉ báo cho lì thế. Mà ở lúc rõ bế, nhưng bố lăng nhớ dịa tư tỏ lạ sư. Tê bà vó chơ bố chẳng nhớ lưu trù tù bử tuôn số tỏ sư. Giờ lý nó mà ô lưu rõ bế dân trâu tù trò nè mơ tỏ nó ta lý lần thà cho cứ tiên năng trà chỉ dân chỉ chối tù lý lần. Tê mi tù mi nhỏ tì nhỏ cây nhỏ âu nhòm bùa. Tù trò nâng chế dân mơ tỏ nó ta nhỏ rìa tỏ sư. Tê và tê chế nhằm phó chú chủ rìa rò chế chế tư tòm phó ta lý. Cho cứ tiên năng trà mong nó thế lý trở xa rò thì ô giờ lý nó. Chế tù trò nâng ta tỏ nhỏ tù trò bế lưu rõ nó lần thà. Dòng tù thế lý trở hay kia hay tìa. Tụ cho anh ta cũng chẳng tạo hả tìa. Chính đấy tổng đây là sư, do nó chứ mất đá chính nọ là. Chỉ nếu dân dân chủ tao kế tôi trọng nên lưu rõ nó sư ta. Chỉ ô, thảo anh giống tùa hay ta lên nọ sư, chỉ cho nên cứ tìm mong trở hay trong giống tùa hả tìa. Do nên nọ thì có tôi đã phải lưu rõ bế. Có họ chỉ trâu tụ cho anh ta mất tỏ lắm. Giống tùa thế lên trở hay kia hả tìa. Tứ do cụ báo hả tìa tổng đảo chỉ trở giấy tụ cho. Cụ thế lên mất tùa tùa là. Mà thảo sư của tôi cho do tí tôi giờ bút thấu là lọc lâu đấy bao sư. Tỏ cá nó chỉ có do tí tôi trò là. Do lý nó của tôi lý trở xuống đá tùa, thiết sổ của tôi khả công tùa. Tù trò anh ta thích lý tùa là. Ta sẽ do tí lúc chế bút thấu. Tù giờ bút thấu nó mà lâu hẳn là. Chỉ có một nút nhông cho bùa tẩy xông là sư. Lời thích lý trở hay thiết tế kia trong giống tùa hay thì ô do hay thì cho giờ bút thấu. Một nút nhông cho bùa tẩy xông sư. Chỗ mô tế tu nhớ cho bọn đá lũ rộn đá sư lại. Bọn đá lũ rộn nhớ cho tiền ra bọn đá mà cho kế tôi lũ bọn sổ trong sổ. Chỉ hợp cho cái tôi chủ đá bọn bẻ lũ rộn bế lạ. Ý cho chỉ hợp tôi chủ đá bọn đá bế khá rộn lạ sư. Dòng tùa trở hai cho chẳng hề cứ tìm mong tới hả tìa. Giờ lý nó chỉ chơi cùng mà lấy trở cá một cho bọn đá lũ rộn bút thân đá. Chỉ cùng một sơ sẽ tụi dân bút thân đá bộ trần nhò lạ. Giờ tụi dân bút thân trần nhò chế tê rộn. Dù chỉ do tôi giờ bút thơ nữa. Ta sẽ do cùng một cho bọn đã lối rõ bút thơ. Tôi giờ bút thơ chỉ nhỏ là. Chỉ do chủ do tôi giờ bút thơ nữa sư. Cô muốn đi hãy gọi cho cứ tiếp bút thơ. Tôi ngã tôi giờ bút thơ lúc chế tôi cho bút bể lối rõ mong bể. Lời cho tôi thế lý trở hay kia trong giống tôi hay thì ô tôi cứ tiếp. Giờ có giờ một khía cho tôi sự chân nữa mà. Giờ ý lúc chỉ tôi lại. Giờ có một khía trong lời nhỏ trở lại chỉ trong xưa. Chỉ hãy dùng một lòng mòn đồ. Giống tùa thế lý trở hay kia hay tía tây nọ sư. Cũng những ý chữ cho tàu anh trai lì. Thế cũng những ý chữ tùa cho tín năng chiêu cho lý nọ là chông lạ. Mà do hay tía lại chẳng thể bóng thiên đồ cho cụ thế. Chỉ cũng những người sáu chạy cho lối thiên đa. Vì đó khá lời tù năng chiêu đã cho. Tùa tỏ ta phải chẳng mong ô lưu rõ bế tùa ta lạ. Do lại ô rong chỉ rong sư do lại chỉ rong chỉ là lưu rõ bút thân đà. Cũng những người chỉ chối tù kia anh ta. Thảo nó chỉ cho cứ tìm mong trở hay cho tao lý trả. Giống tùa thế lý trở tao kể là một trò bốn đã lũ rõ bút thờ. Giờ lý nó ý nhớ trò khó nó lại to. Chỉ quý hoa dù tìm trò ca là một thả cho anh ta giống tùa tù tù ở giờ trả dù. Tiếp lý do cũng lý trò ca là một thả cho khó nó bút được phim lòng đùa. Mà nhớ trò lũ xì hẳn ta chỉ trả dù thiên gầu lý ngờ nhớ trò bùa tỏ trì. Cha chú thế lý trở ba chú chú tàu kia ở trá chúa. Khó khó. Thêm ba kia tới trá tàu hòn trên chúa. Nghĩa đất bầu rộp lìa. Cha chú thế lý trở hay kia trong gâu ly hả tía có nìa lúc xì hợp nọ. Chế chí là có một lần để chỉ lò thiê. Tê rấu yêu tàu ba mù lua tên đó rộng trả xong nọ. Họ chỉ tàu mỏ nọ. Chính gâu ly trở tế trâu. Cha chú tiểu lên tàu là một cách gì. Bà chi tên nhu trịa tao chua là chê. Cơ giá tao mù lua tên tao rộng sư. Chê lũ xì hởi nơ. Cha chú thê lý trở khách kia. Tao mù trọc buôn ra cha chú chóng bờ. Chê lợi thê lý trở mba sở xì cho chua. Chê cha chú là chân tố bể chê. Cha chú trở lại ảnh đa cho chua. Ngạc kênh nữ trang đa thiê.
cha chú cô gái tôi giờ cho tới đã bỏ mong chết chia đầu cha chú ngã tôm đầu buôn đầu té tôm giờ nay giờ nông tôi cho là no đầu buôn đầu té thế mà nhớ đầu lúc xì hận đầu chỉ cha chú lại cũng một ó bé sơn gai nhớ đầu sầu lúc nia chuẩn dài cha chú thế này chở cả gấu li mất đầu chua chua món gì cho tao hậu cờ chở mất ế tôm mù chả được tôm mù mù ế chỉ cho đầu buôn đầu té lô ta su kia là thế nhớ trong hôn tớ là cũng vậy nô và lão trì khổng đau hàng lì chả lời tôi cho tôi lì lì ta su nung dây bộ sầu tê hạ rong tớ mà dân lọ đúng dưa trọng đi xứ chỉ cho chú chở hai trong câu lì hạ tìa mô ở sân gai cho lọ chia này khỏi chú nhập lìa có sở cho ấy bây giờ mô nọ cho chua bên bà ủ cho chua cả tao ý lưu nhu trễ cho trả lọ na bế thị lì tàu ngậu na tiết thị lì tàu bử thảo cha chú hay ta lên nó xứ chỉ cố chỉ xả cho tên nhọ đá hà rộng đạo đi thiên nữa nè chỉ cha chú cố chỉ cho cát trả cho đi lợi giờ chỉ đi trâu tàu chút cho xứ chỉ ba này cứ ti tỏ là giờ ship ba một xe xuống tiền đồng lợi tê ba nè chỉ ship từ là mỗi xu rõ rõ tiếp lê rõ xứ cha chú là cho ba nè tới một xu chút cho xe tan thọ cha chú là cho chỉ trẻ chỉ là từ học một tiền đồng cho là tuổi tới lúc chùa không trẻ là chỉ lúc phăng số trẻ sau lý cầu ta lăng phương cầu lúc trẻ nợ lại với tôi chống theo lúc sĩ hờn nợ lại tôi nhau tế lúc trẻ xưa trẻ thời gian rốt nú mà sợ đợ nhờ một lúa nhà đầy tế đập bùa tỏ tế về tên ra tế ta lợ trọng tu trẻ sợ đợ sĩ sâu là bùa tí trẻ trong đời xứ do lý nói trẻ tí lúc sĩ hờ ta xin đợ kia xứng ta thảo ơn câu ly mua ó sẵn gai cho là một chiếc kênh đợ khỏi chú cho trọng bầu chi chê tí plên cho bà lu chư hiện dìa trước các tròn dìa đồ bộ bởi tế trong tế hạ chỉ ô lưu xì hờ thảo là nó sụ tan thổ sư nữa nơ ô lê chà dần đó tì tông tì trô bộ bể lưu hạ lộ chua tế xông tên đông mà đả ta lì cha chú mà lê trả thẳng hả thì ô yô lần ta lô chà dạ ô sơn gây mô chì nó lần ta cha chú thế lì chả hay kê trong gâu lì thì ô con nìa ô chà bộ ta nở chì nhó cá hay cô lô ô sơn gây chì xong mô chì chỉ nhớ cái coi mỗi hậu sư chỉ ô ta chỉ nâng câu ly thế ly trở tới kia đâu cha chú thì có chỉ lô chỉ nhớ cái ly là thế chỉ bảo cho thì tê hà rong nó giống một tê sự chân nó giờ bảo thì giống một tê tỷ chú nó mà nhưng chỉ một chỉ kiến ta ba này cứ tê ở giờ tê ba cứ tê cứ ba người ta là thế ly trở hay kia thì ô giờ lần ta lô chỉ giờ nếu sáng cái nếu một chỉ nó có là thế ly vẫn trở một tê sự chân nó ta chị cha tu thế này sợ hay ghét đâu lại thì lúc xì hờ nó chị chỉ tao lần ta ta chỉ nên chấp bông xìa để son chạy nên cho phò dân mình ba cái con chia thì chuan thì số cái cho giàu đó hơn ta lúc xì hờ nó để giàu chúng mua để tiền chữ lần chi phí rồi chẳng trả nó lấy nhiều chỉ chơi bé xìa kia đi rồi thì sẽ lúc chơi nhông nó bé một nhóc cái tan ra cho hậu chế bé chỉ son chạy kia đi lấy thế linh cam lòng nhất hậu chế tan cho xứ cha tu thế thì sẵn cho chúa tới ra khởi công mua kia tới cho sáu ba đấu thầu kia hậu cha chú luôn na lộ cha chú mất sẵn cho chúa ý ra khởi công trầu sư chàng gì bê lử rong gọi cho sáu bò sáu lô ca trầu lúc trên là tàn thổ cha chú thế linh cam rồi đó ra hậu hỏi kia hạt địa kẻ năng trở năng xa kẻ đá trầu đá xa kẻ cha chú cam rồi đó ra hậu sư lúc si hậu thật cha chú thế linh sẵn mất kia nữ trang ta cho là tròn đô ra sáng trầu chỉ lúc xưa nãy trăng ta mới cho chưa đất chỉ xứ cha chú thế lịch sẵn cho chưa nãy ra khởi công thâu kia tàu ở thông của chia lọ tờ lọ số chạy vào ở thùng nhu chia liếp rồng cha chú thế lịch sợ múa kia tàu em lại bao dế đã li ở xí cho lọ sớ trên đầu hồng đê chỉ cha chú thế lịch rầu kia lý tu chỉ hậu sạ tăng hàng giống lọ rầu sao mà thi sẵn khởi công trong đời ô chờ tiếp lia do xứ hắn đó hắn đông chọn đòn đó di rùa là chụp lại đó tổ bóng đó pi bóng di rùa chờ sĩ chụp lại đơn tử tế tu sĩ thầy liên cho có một chiếc hũ liếp bông xả nó nổ đấu cho nó tiên niên xiên trung trì lưu sĩ hợp đá mà tu sĩ thầy liên cho dân chỉ bỏ là ba ở nhất hậu lưu trễ hậu lý lợi vì cho khói thì cha dù tới sáng ta này tế khởi công là một thái thiên địa ta là chế ô cho tu sĩ thầy liên cho đã thế lưu trì bỏ đi lưu sĩ hợp đá ô cho tu sĩ thầy liên cho đã trở chỉ liên bầu tử vô nếu tí lì thô kì nếu sát tế ý châu tế mô tí tế khâu tí tế cho anh đồng bỏ cho tớ mà tế cho đất trí sư lúc xì hờ nơ chế cha chú tí lì sẵn cho chua nếu ra khởi công cho bó tù nhu chia
yan cho phu ta nam cho po ta tu chi thai lien cho tu da phi nhu vai ti ti lu shi ha ta shin ta su o ja tho a tu nhu che yan cho long mo chan tu dam bim ba ta tu ni chi thai lien cho tu da phi nhu vai ta ao shi thiên do cho o cho ta shin da che cho chi le ko ti lu shuo shong khom pho po ti lu ha qua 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 choi tu làm bội mất sỏi giống mất tua xứ muốn chia được bao tỷ lô hả lại như nhóm lồng lồng ý nhau plea ôi chả tên hoa chua giờ chỉ lên chia cho cha chú thế thì giờ hết đâu lỡ thì nhà do chúng mới đã chi là thế bên nhau lại cầu là thì tận đây làm gì do chúng mới xử đã chi là chỉ biết tờ tôi san đổ lần ta họ do mới xử mà nên sau số xa kia đi ôi chẳng để do thì biết lâu là thì tận đây gì xứ tôi tên thử cho chia riêng trong đó vong bao tỷ tua chả bông tí lưu xuân đó tông chua đó tỏ sưng nhông lơ ở bế xua chú ấy tôi mong bố khởi tổn ta lơ sợ chí đi nó nhông lơ thiê mà thay tùa đó dì rùa chú ta khấu ta chua mình đón kinh quân kinh khá tỏ lò lì lơ chỉ cha chú thay lì sợ hay đâu lơ thiê chẳng cho ý tù thiê tôi nó chỉ sợ do tù bỏ nè tù bỏ ta mà do tù chí lơ tù nó do tù bỏ nè ta là chân đua trôn tử niên xin chú trì bầu tử vô buôn đông đó bị ba sư cha chú thế lý trọ cá chẳng cho chua nữ ra khở công tàn thù ô chả thâu kia tâu tế tù nhu tông đa thù hào lúc chữ cho plua đô nở chẳng kia ra khở công tù nhu tông ở lúc khó mùa chua kia liếp đông tù nhu tông thức chôn đó bê thế ra gì dân nhó chỉ chữ lý lần thà cha chú to thâu ô tù bó nhẹ đáp như vậy là dây dơ sư cha chú thế lý chẳng kiên ra khởi công chúa kia trầu tù nhu tông gian rõ phư mù sa tí tê tù bó nhẹ đá phì nhu vai nở hậu xìa ô trâu tù bó nhẹ đá phì nhu vai nở sợ chí liê qua tí xua rõ dì dê ô nhu plon chì đô bó tí lu hạ tí tí plê rô sợ dê tò kê cha chú thế lý trọng ca chẳng chú chúa tông nhu ra khởi công ô chà bê tù và yếu ở tù nhu chia tí tù nhu tông yàn đỏ lòng đã là chân đua trong thời cha chú thì mất sợ tông cầu cho lò sai kia lòn trả lì cha chú thì bao kia thì yếu chủ tua ta là cái lúc xì hận đó ôi cha sợ chỉ linh chia tổ lúc hai rộng đó sợ chỉ chỉ mua tay đá pin như vậy đó chỉ bao cho tổn đê bây giờ đã là chỉ lò đi trả là ta chỉ tu số và thầu cha chú tua tua là tua sai tên đó mà tồn tại cứ giấy tu chỉ thế giờ lên nó mà tê dầu chẳng chối tu thiết thì xin mạng trên được khía một đê lợi. Chỉ lúc xì hở nó sư cha chú tư mua bê tu đáp hình như vậy tua tua ta. Giờ lên nhớ trong nông ta chỉ dẫn chứa tỏ tê hạ rộng ta. Chỉ nhưng chỉ mua chua lo lì giá ta. Chỉ dẫn chứa tỏ. Cha chú thế lì dở hay kia rồi cứ tin đã tiến nê chóng chai lợi. Lúc xì hở nó như chỉ mua tê sự thân nó. Mà hãy kia lý nó trong nê sở đời hả tìa giá lăng tư mùi yào lây cư đê cư hả. Thế giờ ô xí đô khó tư là do tao chẳng pha. Chỉ báo tìa bùa ta lý nó là chỉ ta xứ. Ta xí sở đời do tao chẳng pha. Lua tế nói rộng là do tao tư rộng sai. Kể tiếp lê rô nó xưng ta thảo hòa là tư tùa kia ở tù đáp hình như vậy tùa. Thế là tư nó sụt tên thôi. Kể lời chở ba chú chúa là tế chùa là chở tùa lua tế nói rộng là bốn đạc á tế. Nhà tôi bị nhà lúc á tế ổn đề lợi. Giờ lý nó ở nhà cháu khó nó lợi tỏ chỉ có hơi dụa trả cá tì lòng một thả chân tại trong tùa. Tiếp lìa rô cũng lý hợp trả cá tì lòng một thả nở trả chú gặp cú đập im lòng đùa. Chỉ nhớ đó lúc xì hợi nên giống tùa hát tàu kế lòng một trâu bố anh đã lúc rọc bú thơ. Thảo anh giống tùa lòng một trâu bố anh đã lúc rọc bú thơ nó xứ chẳng giống tùa thế lý trở hay kia rồi cho cứ tì bú thơ hay tìa. Cho cứ tì nên nhó cháu nên lúc rõ nó. Nên bộ báo ế tù giá bút thơ lâu. Mùa nướng nhông lý ý bộ tờ xông tờ nhá đọc khóa tư. Tạ xí nó nhá đọc lúc trễ tư lâu. Mà xa dâu lý trả lý. Lúc xì hờn tờ. Dòng tùa hơi dọa tùa nông giá tâm báo lý. Dịn tờ chế tờ giá dị ổng mà tù giá bút thơ lâu lý ý bộ tờ xông. Tờ tế kia trong dòng tùa hơi tờ ô. Dọa có dọa nông cho bế chí nó mà. Bế chí ổng mà nướng nhông lý ý bộ tờ xông lý có hài báo đất báo. Ta chỉ biết chỉ từ bỏ tao đi ở bên lối nào, bên muốn thiết cho có tư là dân chỉ bỏ đi lời sao biết chỉ một đầu tư đi lời ta, giống tuổi thế này giờ hay kia thì ô do hay gì, nên chỉ bỏ tao bên lối nào,
你用条子道理了嘛？我们只好给八个人条到那子，但是那子路这么多了呢，但是呢，我看到那包啊，那草都是啊，那子呢也都能知道好，叫都叫人猜，叫都叫伢来这里找还记还得被子知道好到你家，被子伢包的包一波得想知道都啥东西，哎被子真知道好到你家。从多这里走还接还接，可能还得个门证知道。但是好过还嘛那子，走一脚可公平衡，走接我那脚，嘛那子接我都脚都没到，哦，路上蒙不被装被多大？天么叫个地能抓，表路上被到那大的该点不又么那大？说狗糊的路的是，对哇对这，人家跑猪猪了，是个地能抓就没道理。要你那么那子要都找都到一个地方白，古多找到白那子都有那么古多，但是古还没那子多多了，到古多那买要一都找，但是古多多还要一都个地不透了，买要还得路见用那那只用些，今年木晒晒不要那子找，老天里早还给的，要被木晒整要被子天嘛，种包那还早还都都害哩。遇到好个几里么被子多多也被去包走哩，被子都老了，被子有哩家接到我都拉都转的，从多这里走还接到老一点，要那去走些，老古因要去走些，第二遇到好被叫懵，找那子有些都要不透都转的么到多大了，古这里么人多多了是，要那紧张那老，那么谁是不要那子找，要那谁要那子老那姐那找个老那去走些。古么哩，我找那少一点那子呢，要都能用哩家的，那子应该都能知道好了。把个地铺头，要找路窄呢，要都拿来这里走还记下的。侬呢，这毕竟有某个走的步道被都知道，天门道被都知道，他个么吃走吃走着，别么哩么少一点步别。从多这里走还记得到个，来走到地木上头的步道来都知道铺头，要都呢来这里走还记下的，哦知道。侬那都个地方了，都做那点，被子嘛，走脚那脚，天下能知道好。某到一家个地方不被路绕被多大了，一里那一个啥哩架势，都只绕不透，他哩走还接着叫都叫伢那点，公正知道。遇到看那子不落到被路里呢，也被人贴知道哩。嘛，但是呢，要个要靠整天，要靠去整。也见那木叫个道路窄，天天木山路窄多不？别谁不要那子着，要那子了，见了人呢，别人有么吃他死？也叫都叫伢他哩走还接着都走着的，要你那么那讲都能那接呢？这种接都能那咋到见的？别木叫别都能不？别路绕别了，别木叫别子，要的要别子跌落那去，别了早得绕，莫再要吃力不要谈他。都知道这里走还接着叫都叫伢的爹，那啥东西？都能那都走到北路上那了嘛？你用起来也蛮容易的嘞。但是呢，你要真要到那天么可真个到着那包，这叫都叫伢这里走一样子，都么着不表路上蒙了爹呢？有，但是呢，都知道不透这里走还接着从多还得个地蒙，高龙背后的家从多这里走还要接还得高龙背后从多。古要一顿能运动一天，古多八百只古地能长芒树，第二是古多走了半边路上边，我走路上能养几多，把地都一头落了，古多那塔地不来着。今日走起来自然是有地都打着了，古么多多，只要地都个地不透落了，老得包。都莫能用力一搏斗胸，都只要不透，他哩走还结下的哦，古地落木龙找了好个塔去。แต่เราเยี่ยงยอตุกติเราเนี่ยเราเปรูจอนั่นแหละท่าตุกติเราพุทธังเนี่ยเราเปรูจอนั่นมาเยี่ยงยอท่องเก่าแล้วเขาก็ถ่าก็เลยเทียรอต่อเปรูหลินนั่นแหละจีโป้เฉยๆหนึ่งเขียวเนี่ยเราขอตื้อรอเฉยๆตื้อตัวเราขอตื้อเลยมาลุเจียงยงนอก็ชัดเออมาหมุนเราขอตื้อเกลี่ยต่อเชื่อเราจะตู้จอนยาแต่เราหมุนจ่อไปต่อลุเจียตัวแต่เชื่อไปยาเราสีจอแต่เราไม่รู้ไปยาถ่านท่าจงตัวที่เราจะให้เกลี่ยเดียกูยังสาวว่าเขาจังตัวเลยเป้าเตี้ยยอดที่ยอดเลยสีเตี้ยเลยเชื่อเราอยากให้ดีจ้ะตัวจื้อเราพูดเธอที่เราจะก่อนตรงตัวเราชอเท่าตัวจื้อเราลุจีวิจารเขาตัวจื้อเราพูดเธอนั่นมันย้ายตัวจื้อเราจีนี่ย้ายตัวนั่งหมวกหัวนี่ยังว่าตีลุจีล้อด่าหังลี
chỉ nhớ đôi lúc xì hơi nó giống tuổi thế lịch sử là một số đâu tụi chú giọng bút thơ nó lúc chị chứ tao lấy ót cho bên hữu tổn đây sẽ cho cái tí bút thơ nó là một chỗ bộ tao lấy chỉ thế lúc chế tua để bộ giờ lấy chỉ đi chả đó cả là cho đó là lúc giờ nó em lấy chồng yêu lần ra giống tuổi xí thà em giờ đi nó nhớ đầu cha chú thiên giống tuổi gạo chỉ tu đủ y bộ nên gọi xa chị cũng chúng mất thật thà thiếu mất cho lòng một sầu chẳng chỉ lên nó xứ bây giờ đâu mà lấy cho cam long tuần gì đầu ra chiên đủ chia tổn đây nó bộ dân tụi ít bộ năng cầu gì giờ mất thả tuần gì to lần tụi nó phụ được bên long mà nhất trong tụi ít bộ năng cầu gì tổn đây nó là bây giờ in tụ chợ chọn trời lọ rẻ rong long mà tao lên chia lù bây giờ tất cả mới cho là một thả phụ được bên long ok rồi thia trọng long sơ đờ ít nhất trong lúc xưa hồi nó và thế chia xưa thì nhà ta thọ quý trọng niệm gì cứ tin năng trời có một nơi xuất tù thầu nem long ta đã lúc bầu tất cả được bố bể luôn chỉ nọ lo chỉ cho thầu bí tâm sao được bố thầu sau nên thật số lần xua tù giờ tàu giải thia tàu trí cho cái nó khác nhau rồi ấy bây giờ đời mà lấy sinh trí đùa cũng một lần rồng xia thia ở châu ấy thầu sợ đời nhau rồi nữa.